Okay, so today bong pon ngok khnia barai ka som sva kum je thmey samrap ka chol mok kan video thmey robos khnyom pe ni nang anchang neu khnom video mu ni nhom nang tvo ka bonghang te kan bong pon ngok khnia pi robiep nei ka dok kasiba ba chen pi wallet muoy da mien chmua tha dodo exchange anchang bong pon ngok khnia ko phai che ban dang dae neu pe da jeung tvo ka rok che praphet nei kasiba chmuoy nang app dodo fish ni គឺកាលពីដំបូងគឺយើងអាចធ្វើការដកកាក់ហ្នឹងចេញពី Dodo Fish ចូលទៅកាន់ Binance ចូលទៅកាន់ Trust Wallet ឬក៏ចូលទៅកាន់កាបូបលុយផ្សេងៗដែលបងប្អូនអរគ្នាចង់ធ្វើការដកទៅប៉ុន្តែឥឡូវនេះគឺវាមានការអាប់ដេតថ្មីគឺយើងមិនអាចធ្វើការដកកាក់បាទស៊ីបានេះពី App Dodo Fish ចូលទៅកាន់កាបូបលុយទាំងអស់នោះបានទៀតឡើយលុះត្រាតែបងប្អូនអរគ្នាធ្វើការដកកាក់ហ្នឹងចេញពី App Dodo Fish ហ្នឹងចូលមកកាន់កាបូបលុយមួយដែលមានឈ្មោះថា Dodo Exchangeជាមុនសិនអញ្ចឹងនេះគឺជាកាបូបលុយ Dodo Exchange របស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំបានធ្វើការដកលុយឬក៏ដកកាក់ស៊ីបានឹងចេញពី App Dodo Fish នឹងចូលមកកាន់កាបូបលុយមួយនេះឥឡូវនេះគឺខ្ញុំមានចំនួនកាក់បាទកាក់ស៊ីបានឹងគឺមានចំនួន48000កាក់ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញពីរបៀបនៃការដកបាទកាក់នេះបាទចេញពី Dodo Exchange ចូលទៅកាន់ Trust Wallet វិញហ្នឹងហើយចូលទៅកាន់ Travelet ហ្នឹងហើយនឹងមានបងប្អូនគាត់បានធ្វើការបញ្ជាក់មកកាន់ខ្ញុំគាត់ថា App Dodo Fish ហ្នឹងឥឡូវហ្នឹងគឺយើងមិនអាចធ្វើការដកកាក់បានបន្តទៀតទេឥឡូវខ្ញុំចង់ដឹងថាតើយើងនឹងអាចដកបានដែរឬក៏អត់ហ្នឹងហើយឥឡូវបងប្អូនគ្នាបច្ចុប្បន្នឃើញណាចំនួនបាទលុយរបស់ខ្ញុំគឺមាន49សេនហើយកាក់ដែលខ្ញុំមានជាប្រភេទនៃកាក់ស៊ីបានេះគឺ 48,040 ហើយ40នេះបងប្អូនប្រហែលជាឆ្ងល់ថាបានមកពីណាឥឡូវនៅត្រង់ចំណុចនេះចាំខ្ញុំបង្ហាញនៅពេលបន្តិចទៀតតើឥឡូវខ្ញុំនឹងចូលទៅដកលុយពី App Dodo Fish សិនអូបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវឲ្យខ្ញុំសុំទោសផងមិញដសារតែមិញនេះគឺខ្ញុំបានធ្វើការផ្អាក record ហ្នឹងណាដល់អញ្ចឹងទៅខ្ញុំមិនបានបង្ហាញនៅពេលដែលយើងចូលទៅកាន់ Dodo Fish ដើម្បីធ្វើការដកប៉ុន្តែខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាចេះដកហើយមិញហ្នឹងគឺខ្ញុំបានស្កប់ record មិញណាដល់អញ្ចឹងខ្ញុំអត់បានបើកមកវិញអញ្ចឹងហើយឥឡូវនេះគឺយើងចូលមកដល់កន្លែងមើលពាណិជ្ជកម្មហើយតោះឥឡូវប៉ុន្តែវាមិនជាបញ្ហាទេព្រោះបងប្អូនងាក់គ្នាមិញហ្នឹងឃើញចំនួនកាក់របស់ខ្ញុំដែលមានហើយណា 48,000 កាក់មិញហ្នឹងយើងចូលមើលម្ដងទៅសិនបាទនេះ 48,000 កាក់ណាអញ្ចឹងឥឡូវចាំមើលថាតើខ្ញុំដកបានដែរឬក៏អត់អញ្ចឹងខ្ញុំនៅពេលដែលយើងមើលពាណិជ្ជកម្មរួចរាល់យើងគ្រាន់តែចុចកន្លែងនេះខ្វែងមកអូខេយើងខ្វែងអូខេនេះគឺ success តែម្ដងណាអញ្ចឹងយើងមើលថាតើយើងបានដែរឬក៏អត់បាទអូខេអញ្ចឹងយើងចុចម្ដងទៀតអូខេបាទគឺ complete ហើយអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់កាបូបលុយ Dodo Exchange របស់យើងវិញមើលថាតើបានឬក៏អត់អញ្ចឹងខ្ញុំសូម clear វាចេញសិនហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំនឹងចូលទៅកាន់ Dodo Exchange អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចូល Dodo Exchange សិនបាទនេះបងប្អូនអរគ្នានិយាយទៅគឺខ្ញុំនៅតែដកបានធម្មតាទេមិញ 48,000 ឥឡូវនេះគឺ 51,000 ហើយណាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ទៅកាន់បងប្អូនដែលគាត់បានធ្វើការ comment នៅខាងក្រោមនៃវីដេអូរបស់ខ្ញុំឬក៏បងប្អូនដែលបានឆាតមកកាន់ខ្ញុំណាខ្ញុំគ្រាន់តែចង់បញ្ជាក់ថា app មួយនេះគឺនៅតែដំណើរការក្នុងការដកលុយបានធម្មតាណាអញ្ចឹងបងប្អូនអរគ្នាអាចព្យាយាមក្នុងការសន្សំហ្នឹងហើយឥឡូវយើងបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការដកបានលុយនឹងគឺនៅតែបានធម្មតាបងប្អូនអរគ្នាអាចបាទធ្វើការដកកាក់នឹងចេញពី App Dodo Fish នេះចូលទៅកាន់ Trust Wallet វិញបានបាទប៉ុន្តែសម្រាប់កាបូបលុយ Dodo Exchange នេះគឺវាមានប្រយោជន៍សម្រាប់យើងដែរនៅពេលដែលបងប្អូនអរគ្នាមានចំនួនកាក់ហើយបងប្អូនអរគ្នាអាចបាទរកលុយនៅក្នុង App បាទឬក៏នៅក្នុងកាបូបលុយ Dodo Exchange នឹងបានទៀតតោះឥឡូវខ្ញុំបង្ហាញតិចថាតើយើងអាចធ្វើការរកកាក់បាទស៊ីបានេះនៅក្នុង Dodo Exchange ដោយរបៀបណាអូខេអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងមានចំនួនកាក់ឥឡូវយើងចូលមកនេះគឺជាចំនួនកាក់របស់យើងគឺមានចំនួនបាទ51,000បាទកាក់ស៊ីបាហើយកតុយនេះគឺកតុយ40គឺដោយសារតែខ្ញុំបានរកតែកតុយ40ហ្នឹងគឺខ្ញុំរកបាននៅក្នុង Dodo Exchange តែម្ដងថាតើបងប្អូនគ្នាចង់ដឹងថារកដល់របៀបណាតោះឥឡូវនៅពេលដែលយើងមានចំនួនកាក់គ្រប់គ្រាន់ហើយយើងត្រូវចូលមកកន្លែងនេះណាយើងចូលមកកន្លែងនេះមកបន្ទាប់មកបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងឃើញនេះគឺជាភាគរយនេះគឺជាភាគរយដែលយើងត្រូវធ្វើការរកបាននៅក្នុង Dodo Exchange ដោយប្រើកាក់ស៊ីបាដែលយើងមានបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាចំនួនភាគរយដែលយើងទទួលបានណាគឺជាភាគរយដែលយើងទទួលបានហើយចំនួនថ្ងៃដែលយើងបានដាក់បាទជាប្រភេទកាក់ស៊ីបាដែលយើងមានហ្នឹងនៅក្នុង Dodo Exchange មួយនេះអញ្ចឹងនេះគឺចំនួនកាក់3000បាទ3000កាក់ស៊ីបាបើសិនជាយើងដាក់3000ស៊ីបានៅក្នុងហ្នឹងនេះយើងគ្រាន់តែចុចបាយមកចំនួន5ថ្ងៃគឺខាង Dodo Exchange ហ្នឹងគឺគេនឹងវេកាក់ឲ្យយើងវិញហើយយើងបានចំនួន40បាទ 0.40 កាក់ស៊ីបាដែលខ្ញុំបានបង្ហាញមិញហ្នឹងណាហើយចំនួន10ថ្ងៃគឺយើងទទួលបាន 2%
bà bay pon cả nâng đôi khi cứ dương chủ muốn đọc ngày cái cứ cả si bán nó cứ về nâng về châu mà căn là cái bộ lui đồ đồ ấy chèn bà dương vẫn cứ dương bán sôn chật bảy sập bà để sao tại pram ngày cứ dương từ bán sôn chật sai sập si bán bà nhưng mà sân chỉ dương cái lấy mà mới hàng cào tiết cứ miền bổn bổn pon cả si bán bà để dập về pram ngày cứ dương từ bán mùi phi rồi chẳng bay pon cả nâng cứ dương từ bán sai sập chẳng dương cho sai sập con nâng bay máu cứ dương nâng khơi nhảy bà đọc pì nè đọc pì chẳng biết nơi thay dương từ ban mà cả chiến này mà cả chiến này nên ngày ta lấy đồng máy tính nhưng ở lấy đồng bọn đó khi ai mới phi rồi nó không nâng á bà cứ miền là hồ tờ đọc pì mơn cả bà cứ miền pì mơn cả lấy nhóm số bằng hai mươi đồng tiền sân nên cứ chia chấm luôn cả bao nhóm cả si bá cứ miền pram mơn một pon hay cái tôi sai sầm chẳng đồng máy tính bán cho mới bọn đó khi mới cả nâng cứ vì đồng bạn này to lấy những chỗ mà lại nữa máu hay nhóm này phải cả tình bà chấm luôn bay pon cả bà chấm luôn pram tháng ngày chẳng dừng chơi được bị bài máu ok bài máu bà cứ sập sẹn chẳng dừng chơi ok và tao mới dừng chỗ mà mơ lại bao dừng mình máu cứ khởi nhắc cứ so tại buồn mơn bấm bay pon cả thì bà chẳng là dạp về pram tháng ngày cái cứ vì đồng về chỗ mà vinh cướp bay cướp chấm luôn tiếng ca tiếng đào tiếng đòn tao lấy nó trong chấm luôn những sự không đã bom pon ngọc nhìn đường chốn lấy nhóm này thôi cả bằng hai pí rồi bịp này cả đỏ cả si bà ní trên pí bà cơ bộ lui đồ ấy chén cho tất cả trả về lại chúng ta đỏ nó cứ nhôm nặng đỏ cho tới can cả bộ lôi nó không tụ sạp đây một tiệt là xa tại nhôm mặt bàn screenshot đó nữa à lấy nhôm xong bằng hàng thì sẵn nên ngày nãy cứ chưa cả bộ lôi để nhôm trời thua cả đỏ bằng châu hay nó không nít cả si ba bao nhóm cứ ăn miếng này nè bom phân nặng khơi nhé bà cứ sôn rồi lao thì bàn tay lấy nâng nhôm nặng thua cả bằng hàng bìa bìa này ca dọc ai trai cả si ba nắng bằng hàng tới can bom phân nặng khơi thì sẵn nên anh chắc là xa tại nhóm bị bạc không ca thọt cắn là tôi sắp đây mình thiệt là mấy thọt đó nè đối với hai nhóm nâng cho ca bằng ca của bộ lôi xây mùi thiệt bà đồng bày bằng hai phía biểu này ca dọc ở đây bằng tay nhóm nâng cho ca đọ cả si ba ní chô tới cắn của bộ lôi bỏ nhóm đại nhóm bàn bằng hán môn đi bẩn tỉnh anh ấy cứ chưa có bộ lôi mùi thiệt đại quán là nhóm bằng hai phía biểu này ca dọc ở đây tại bọn nó lấy ưu tí ho tha bên ní bọn phụ nữ khi cầm bông tai nơi khăn ông của bộ lôi tra và lại thâm mây bảo bọn phụ nữ khi chẳng dương ở toàn miền cả si ba thế cứ dương ở toàn miền ở tre này cả si ba chẳng là bây giờ bán cứ bọn phụ nữ khi tre cái lấy mà mới trăng chấm nổi đi tăng gấp tới nơi trăng chấm nổi những nhóm mình cua bằng hai nhỉ ở phù ở xa miền bọn phụ nữ phía chẳng cứ quạt vô lại pìa bìa này cả dọc ở tre này bàn tay ca bằng hai bao nhóm này cứ sầm rắp bọn phụ nữ này thâm mây tầm đòn nè tao lấy dương châu mà tận nắng ngày bữa tối mới dương đã máu bà si ba ok chẳng dương đã si ba ok si ba nâng ngày nập pê đại dương khơi máu nè bom phân đăng khơi khơi nhé bà cả si ba chứ dương dọc nền vật bảo biết cứ bị ep một thấy bà si ba inu nâng nực hàng cào bị ep một thấy chứ dương chạy cái này ní bà chạy bạc với máu ok nập pê đại bạc cái dương ai bẹt với thoi cõi với máu bà nập pê đại dương bẹt với thoi cõi vinh bom phân ngọc khơi đang khơi cả si ba nơi trong chấm nổi ní chứ dương có là chạy bà từ lừa nâng máu ok bản tọa máu bom phun ngọc này còn tại chỗ từ lớp ta receive dùng cho lớp receive ai bản tọa máu dương này khơi bản này cứ chạy tre nè này cứ chạy tre bản tay dương ai copy nè cái này dương chạy copy hay nó khang cắm cứ cái bàn đã đấy bà bep mà thầy nè chứ dương chạy copy máu này copy cứ chụp chạy tầm nọ bản tọa bị dương copy chụp chạy dương tới chỗ tới căn đồ ai chèn rồi bảo dương quỳnh chắc là sao tại nhóm đôi nhóm bàn vậy mà chắc cứ nhóm năng độ chỗ tới căn của một lối sáng chắn của một lối sáng cứ nhóm bàn copy vậy chắc nhóm năng chỗ tới căn là đồ ai chèn nên ngày ta lấy dương châu mà can của bộ lôi đồ đội chiến và dương với nháy nên ngày mình tua máu nộp để dương trong đỏ cả nên chính cứ dương tươi cái lấy mà mới trong chấm nội nhị cái lấy những cứ viên miền là hỗn đỏ bấy của viên miền biệt hạn deficit mình thấy đã cả mình trốn và miền biệt hạn biệt rõ mình thấy dương đỏ cả chính thì chiến mình thấy dương ai phải cả plap đồ mình thấy dương bản thân chỉ dương miền cả gì bá dương trong ở chiến với tới chỉ cả chủ ấy để thí rất có dương vì rất có dương thuộc cả chiến viên mau chỉ đồ phí bà rất có châu mà can là bnb ta lấy dương cấp mạch khoa chán được sao thì dương đỏ tránh chân dương chơi bị trò máu ok là p để dương chơi được bị trò nước khang lưới dương đừng khuyên biết bnb chân dương chơi lại nữa ba là mấy thuốc ca plap đồ cạn để dương chọn bàn chân chân dương vô xị bà nước khang cầm ok ba mình to máu bóng phân đặc khi đừng khuyên nick trên network bảo vía bà xị bà bep mà pay cứ cái data coin network nên trong chấm này coin network chẳng BEP mà phải chẳng nhóm ban bằng hai người giấy tỏ lấy và tỏ máu dương còn tại thuộc cả center này cái data bà thu address chẳng mình thay dương còn tại sừng cọt cái lại nâng máu dương khuyên phải tạo bật cho được cọp hà chẳng dùng pha máu cứ address bà bỏ dương bà network BEP mà phải này hỏi bà và tỏ máu dương từ thuộc cả ban chảnh chẳng dương thuộc cả điện giấy tới cứ dương ai thuộc cả tê chẳng cứ chập bị bầy mờn cạn chẳng nhóm mình buồn mờn cả hay ca cắt phí cứ trai đấy bà cứ bấm phần bà pram rồi cả
nè cặp chỉnh đòn ok chăng và toàn mấy nhóm năng ca tê đằng đó chăng nhóm chơi lười all năng ngày nào pe đại dương chơi tới lười thằng all hay bom phần nào khi năng khơi cặp bao dương là không năng chẳng all tại mà đòn ơi nó trong trong đấy nếu nhóm bàn mình chạy chăng cứ chia phí mà cặp phí bao khí nè chứ ba đây chúng luôn cặp đại dương từ tour bàn nên cứ dương từ tour bàn tại buồn mớn bà pram rồi cắt chặt sai sắp tay phần nọ phù kê cắt phi chùm luôn phần đi hay ní cứ chì cái lại để cái bàn mà chạm mà dưỡng á bà cứ cái bàn mà chạm mà dưỡng nâng ảnh chắc nơi trang chùm nốt ní dưỡng bàn bằng pinh rùi rô lá bàn tay ở quay đây xùm khăn xùm rạp bông bông ngọt ní cứ trời mưa cái lại ní cứ chì ế trẻ bà hay xùm rạp ế trẻ ní cứ dưỡng trời thuê dạng ná cùng ôi biệt khô sao bà xin chì khô hói cứ bông bông ngọt ní nâng mình từ bàn cắt bỏ dưỡng lại nó tật khó tay trong chùm nốt nào mới cứ ỏi to lấy ở vậy để sống khánh bên này cứ dân của anh là chơi lịch thái và sập mình dân chơi lịch sập mình máu ok chứ cứ cái đã tha sập xe vịt trò nó sập xe vịt trò và tối mới dân chơi lịch ok nên ngày và tối mới dân ai chơi lịch bị thao record mình máu bây giờ là khơi bà đi cứ cầm bông tay process hỏi chứ rồi giáp bên để dân tray thuốc cá độ chanh nứng cứ mình men là độ tranh bán phim phim thì bác cứ dân trời với ca rong cham bà dân hỏi nó có bay thằng ngày tự buồn thằng ngày đại cứ vì mình à chỗ phim mà phù mặt hẹn nhóm cứ quạt bàn độ hỏi cứ để dạ về là bay thằng ngày tự buồn thằng ngày tự dương tự quạt tự tuột bàn cả em bây giờ tranh màu vẫn cứ oai bà cứ o tại mà đó cứ ẩn miền thì năng ảnh chắc là trong trong đấy ní cứ nhóm bàn bằng hai người hỏi cái này ní cứ khơi như bà process này cả đại dương thuộc ca này nữa năng ảnh chắc là về đại chúng luôn cả bàn model travelet nhóm năng thuộc ca bằng hai chiều video to từ căn bộ một ngọc này chứng bộ bốn ai thuộc ca rong chám chỉ mùi đăng video bằng nhóm năng thuộc to nên ngày bóng phôn ngọt khá nha lấy ní cứ chụp bê và liều mua để khi nhóm trời thuốc ca bóng hàng tất cả bóng phôn ấy nơi chùm luôn cả xì bá đã dương trời thuốc ca đọa chênh bì và lệch mua đại mình cho thán đô đô ấy chén chôn mà can tra và lệch lấy ní cứ chụp luôn cả để nhóm bán đó hay nhóm đọa chùm luôn buôn mớn phòng bấy bòn chẳng cứ việc cắt phi chùm luôn phòng bòn bòn được chứ phòng bòn bòn pram rồi bóng phôn ngọt khá nha chẳng nhóm nơi tại buôn mớn pram rồi tại bần nọ bà ấy nhóm bàn dị nơi kháng đào này về đấu tha mặt phẹn như bao nhóm nó cứ quạt đỏ dạ về bày thằng ấy còn thế chạy xe nó về để nhóm thôi cả đỏ này nè cứ đó phần năng thì bà cứ nhóm đỏ tại về prắc này lớn cứ lừng nghĩ cứ ba này bà cứ ban thêm đỏ chứ nhóm sừng khâm theo video muốn ý ai chui sầm rồi tại căn bom pháo này quạt tròn thôi cả đỏ lưới trên pì đồ đồ ấy chén cho một căn travelet chứ sầm mẹ cả đỏ cho tại căn bay nắn cứ nhóm mặt đằng bạc cọt tí phần tay nhóm còn là trong bị chạy tham bom đó khi trời thôi cả đỏ và được gọi bom phun ngọt khi thuê ca copy ở trên nắng cứ dùng trên thuê ca copy network với ở bàn trầm trời và xin chụp bom phun ngọt khi copy network bởi vì nắng khó cứ bom phun ngọt khi nắng mình từ bàn chụp cháy không cả độ cả nỉ lời bàn trắng bom phun ngọt khi ai mưa bán bà ni cứ chia cả si ba bao nhóm nữa bà bom phun ngọt khi ai mưa bán á cứ ni cứ chia cả nó ngay nắng ngày trắng bom phun ngọt khi nhôm sừng khâm theo video mới bom phun nồng dốt hay sầm rạp video mới nhôm có xô mình chọc trầm bên này ok trắng sầm rạp video mới nhôm xô mình chọc trầm tại bên này dừng chụp khía nơi nông vật đầu cày bẩn to tiết bạc.